Саха эрэ информационнай биэрии күнүскү таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтоонов үлэлиибин маҥнай кылгастык бүгүҥҥү биэрибититтэн. Республика өрүстэригэр аны саас муус харар кутталлаах 77 учаастакка мууһу чарааһырдыахтара. Усуйаана улууһун Тумат бөһүөлэгин алдьана сылдьыбыт хочуолунайа үлэлээн саҕалаата. Хас биир үрүҥ ас астан, астан бородууксуйа таһыгар чиэһинэй бэлиэ диэн суруктаах эрэ буоллаҕына киэҥ атыыга ууруллар буолла. Республика өрүстэригэр аны саас муус харар кутталлаах 77 учаастакка мууһу чарааһырдыахтара. Быйыл кыһын элбэх хаар түһэн кыра өрүстэргэ аны саас элбэх уу киирэрэ күүтүллэр. Өлүөнэ, Алдан уонна Халма өрүстэргэ муус нуорматтан ортотунан 10 сантиметрынан халыҥ. Онон мантан инньэ аны саас харыы тахсыбатын туһугар 31 мөлүйүөн 700 тыһыынчаҕа мууһу чарааһырдыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл республика 24 улууһугар 123 нэһилиэнньэлээх пуун ууга барар кутталлаах, билигин бэлэмнэнии үлэтин номнуо ыытан саҕалаатылар. Тустаах үлэҕэ 16 тыһыынча киһини, 2 тыһыынча техниканы уонна 11 салгын суудунатын кыттыһыннарыахтара. Усуйаана улууһун Тумат бөһүөлэгин алдьана сылдьыбыт хочуолунайа үлэлээн саҕалаата, балаһыанньа хонтуруолланар диэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников иһитиннэрдэ. Теплоэнергосервис хочуолунайыттан алта социальнай объект 70 олорор дьиэ ол иһигэр 62 чааһынай тутуу сылыйар. Онно 500 кэриҥэ киһи олорор буоллаҕына, аҥаара оҕо. Санатан эттэххэ, бэҕэһээ олохтоох бириэмэнэн киэһэ 5 чаас 25 мүнүүтэҕэ Чаас чоҕунан оттуллар хочуолунайга уот арахсан үлэтэ тохтуу сылдьыбыта. Бэҕэһээ түүн 12 аҥаарга аварийно-восстановительнай үлэлэр кэннэриттэн Тумат нэһилиэгэр Уус Дьааҥы оройуонугар итии нэһилиэнньэ бэриллибитэ. Котельнай үлэтэ салгыы барбыта. Бу ситуация АО Теплоэнергосервис филиалын үлэһиттэрэ түргэнник, своевременно үлэлээн итиини нэһилиэккэ биэрдилэр. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр аҕыһын киһи коронавирустаата, бу туһунан республикатааҕы суһал штаб иһитиннэрэр. Ордук элбэх киһи уруккутун курдук Дьокуускайга ыарыйда, 32. Онтон улуустары ылан көрөр буоллахха, Мирнэйгэ 16, Томпоҕо 8, Нерюнгрига 6, Алдаҥҥа 5 киһи ыалдьыбытын анализ түмүгэ бигэргэттэ. Онтон Аллараа Халымаҕа 3, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Орто Халыма, Уус Алдан уонна Хаҥалас улуустарыгар иккилии киһи коронавирустаата. Хас биир үрүҥ астан бородууксуйа таһыгар чиэһинэй бэлиэ диэн суруктаах эрэ буоллаҕына киэҥ атыыга ууруллар, үрүҥ илгэттэн аһы-үөлү оҥорооччуларга Саҥа ирдэбил дойду үрдүнэн бу сылтан булгуччулаах буолар. Ол гынан баран уларыйыы түһүмэхтэринэн киириэҕэ. Бэс ыйыттан мороженое уонна сыыры оҥорор тэрилтэлэр продукцияларын продукцияларын суутугар хаатыгар сыыппара бэлиэни сыһыарыахтара. Төрдөн хонукка диэри болдьохтоох үрүҥ аска уонна ынах арыытыгар балаҕан ыйын бастакы күнүттэн баар буолуохтаах. Онтон төрдөн хонуктан уһуннук хараллар продукцияны оҥорооччуларга ахсынньы бастакы күнүттэн ирдэниэҕэ. Дойду үрдүнэн чопчу биир сыыппараны бэлиэнэн сирдэтэн атыылаһааччы үүт аһы ким, ханна, хаһан оҥорбутун иҥэмтиэтин, калорийын билиэхтээх, саҥа ирдэбили киллэриигэ республика астыыр-үөллүүр тэрилтэлэрэ бэлэмнэнэн эрэллэр. Биир кэлим тиһиккэ киириэхтээхтэр, этикетканы бэчээттиир оборудованиены булунуохтаахтар. Манна биир күчүмэҕэ баар бобордуйан сыаната добоччу ыарахан. Онуттан примерно аахтахпытына биһиги бу билигин республика баар тэрилтэлэр оҥорон таһарааччы переработкалааччы тэрилтэлэр бары масло цехтарын бары приемный пунктарын бары пищекомбинаттарын молочный цехтарын бу манна киллэрэллэригэр 198 мөлүйүөн харчы наадайан. Онуттан билигин улуустары кытта уонна бу республика бюджетын кытта үлэлэһэн дьабыт бу манна маркировка систематыгар көһөллөрүгэр бэйэбит оҥорон таһарааччыларбытыгар көмө оҥорор курдук гына именно оборудование лаһалларыгар. Тыа сиригэр үлэтэ суох дьон ахсаанын аччатарга туһуламмыт араас бырайыактар үлэлииллэр. Ол курдук, кэнники кэмҥэ тыа ыччата тустаах бырайыактарга олоҕуран бэйэ дьыалатын тэринэллэр. Холобура, Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгин эдэр ийэлэрэ нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥорон дьиэ кэргэн дохуотун хаҥаталлар. Бу туһунан Бүлүүттэн биһиги корреспондеммыт материала. Хампа нэһилиэгин олохтооҕо эдэр ийэ Виктория Данилова оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан иискэ уһуйуллан, кэлин ону идэ оҥостор санаалаах иистэнньэҥнэр курстарыгар үөрэммит. Бастаан утаа эдэр ийэ дьон сакааһынан таҥас кыччатан саҕалаабыт. Онтон араас иистэнэр массыыналары ылан билигин нэһилиэк олохтоохторугар иистэнньэҥ өҥөтүн оҥорор. Оҕолоноон ийэм баран оҕолорго таҥас иин диэбит курдук. Оннук хаҕаламмыта, онтон уже Туох инде үтүлүк, инде курдук кээнсэ, инде тиген атыла сууту. Үчүй массыынкалаах дьэ мечтайдаабытым ыраатта бэйэм. Дьиэҕэ олорор киһи атын ровно курдук. Идэни талыы киһи баҕатыттан олус тутулуктаах холобура нэһилиэк өссө биир эдэр ийэтэ Роксана Данилова кыптыыйы илиитигэр ылаат миэнэ эбит диэн парикмахерскай арыйарга санаммыт. Мин баллаан бэйэм 2017 сылтан үөрэнэммин баран хаҕалаан испитим. Онтон булаана оборудованиеларга ыарахан буола соцконтракт 2018 сылга ыламмын оборудование ылан онтон үлэлии сылдьабын. Онно буллаана на открытие салона красоты диэн ылбытым. Оннортон баттах оҥоробун, тыҥырах, кыламан. Үппүтүгэр эбиллэр. Семейный бюджетка эбиллэр. Саҥа саҕалааччы эдэр предпринимателлэри нэһилиэк салалтата өйүүр, ол курдук үлэлииргэ условияны тэрийэн, босхо дьиэ куортамҥа биэрэр эбит. Ити курдук баҕалаах дьоҥҥо тыа сиригэр эмиэ үлэ баар, онуоха туохтан да толлубакка, үлэлээн, үүнэн-сайдан иһиэххэ эрэ наада. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Ньургун Тимофеев үтүө аатын үйэтитэр мемориальнай досканы бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ньургун Семенович чугас дьоно, доҕотторо, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, парламент бэтэрээннэрэ кинини үтүө тылынан ахтан-санаан аастылар, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Санатар буоллахха, Ньургун Тимофеев өр сылларга салайар үлэҕэ Ил Түмэн үһүс, төрдүс ыҥырыылаах мунньаҕын депутатынан үлэлээбитэ. Маны сэргэ Саха сиригэр алмаас бриллиант комплекса сайдыытыгар сүҥкэн өҥөлөөх. Кини баара буоллар олунньу сэттис күнүгэр биоһунаҕыс сааһын туолуохтаах этэ. Демократическое общество тутуутугар диэн сыаллаах-соруктаах этэ. Прессаны кытта үчүгэйдик үлэлиир этэ. Уопсайынан улуустарга элбэхтэ сылдьар этэ. Тыа улуустара буоллун, Арктика улуустара буоллун, промышленнай районнар буоллун барытыгар сылдьан, дьон хайдах олорорун билсэн, уонна онно сокуон ылыллыытыгар, сокуон хайдах толоруллуутугар барытыгар бэйэтэ өйдөбүллээх этэ. Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Эрчимэн Игнатьев саҥа сатабыллары баһылыырга дьулуһар. Элбэх хайысхаҕа дьаныһан дьарыктанар Эрчимэни кытта биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Эрэл саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин иһинэн үлэлиир биир түмсүү кыттыылааҕа тохсус кылаас үөрэнээччитэ Эрчимэн Игнатьев бастаан утаа маһынан уһанан саҕалаабыт. Маһынан выжигание оҥоробун, уруһуйдуубун онно. Маска уруһуйдуубун, бумааҕы уруһуйдуур курдук диэххэ сөптөөн. Олоппос да оҥоробун, остуол да оҥоробун. Сайын учууталларбын кытта тутууга үлэлээччибит. Эрчимэн иллэҥ кэмин халтай ыыппат туһуттан дьарыга элбэх. Боксаҕа республика хас да төгүллээх чемпиона буолан турар. Боксанан дьарыктанабын. Иккис, иккис, үһүс кылаастан дьарыктанабын. Уонна бу билигин повар өттүнэн конкурска кытта сылдьабын. Тарбаахаптыын астыах диэн конкурска онлайн режимҥэ оскуолаҕа бэйэм кытта сылдьабын. Тугастыыһычаабын? Фаршированный собо уонна ынах сыатынан былаана убаһа этин хайаан баран маннык рулет курдук оҥороору дьабын. Уус уһуйааччылар Афанасий Варфоломеев уонна Василий Тистяхов салалталарынан Эрчимэн үс сылтан бэттэх муус скульптуралары оҥоруунан дьарыктанар. Быйыл кыһын Магадаҥҥа норуоттар иккардыларынааҕы фестивальга табаарыһа Леня Поленовтыын бастакы миэстэни ылан үөрүүлэрэ улахан. Улаана детский сад диэн оҥорбуппут. Сырылаан иһэллэр Горькаттан. Төһө уһуннук оҥордугутун тугаҕытын? Төрдүс күмүтүн оҥорон бүтпүппүт даҕаны онтон бэһис күмүтүгэр былаана химэне кыратык текстураларбытын эбэн биэрбиппит. Эрчимэн хайа баара хайысха киирсэн иһэр мас буоллун, уруһуй буоллун, бокса буоллун, ас буоллун. Ити кыра даҕаттан сыһарыллан бэйэтэ баҕа өттүнэн инник киирсэн иһэр. Интикэтэ уже олоҕун тухары хаалар, уже иһин биир наадалаах. Эрчимэн быйылгыттан аны муоһу кыһар сатабылга уһуйуллар. Радуга Севера республика таһымнаах конкурска бастакы миэстэни ылан турар. Бу курдук Эрчимэн баар дьоҕуру туһанан барыны бары сатыырга дьулуһар. Прасковья Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин агро хайысхалаах оскуолата кроликтары иитэр, ааспыт сыл муус устар ыйыгар оскуола үлэһиттэрэ олохтоох фермертан биэс тыһы уонна икки атыыр хоруолуга атласпыттар. Күһүнүгэр төрүөх эбиллэн оскуола үөрэнээччилэрэ номнуо 70 хоруолугу көрөр-истэр буолбуттара. Мантан аҥарын кэриэтэ оҕолор бэйэлэрэ атыласпыттар, хаалбыттарын аһатан-сиэтэн, уотан баран эккэ ыыппыттар. Олохтоох нэһилиэнньэҕэ киилэтин 4 мөһөх 5 солкуобайга атыылаабыттар. Чурапчытааҕы Кэскил оҕо уһуйааныгар эдэр педагогтар оҕолору музыкаҕа, уруһуйга, физкультураҕа эрэ буолбакка, улууска соҕотох туой буор куруһуогар кырачааннар айар тутар дьоҕурдарынан сайыннараллар. Бу туһунан салгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар көрүҥ. Бу уһуйаан биир уратытынан манна ордук элбэх эр дьон педагог үлэлиир. Туойу куруһуогу эдэр специалист Николай Дьячковскай салайар. Үрдүк анал үөрэхтээх туйгун категориялаах педагог туохтааҕар да туойунан мэһийэрин, уруһуйдуурун, маһынан уһанарын ордорор. 2005 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн Кэскил уһуйааҥҥа идэтинэн үлэлээбитэ номнуо 16 сыла буолбут. Бэҕэ билэги курдук ханнык баар оҕо уруһуйа хоох, мэһийиитэ хоох улааппап булай дии. Ол иһин наһаа өбүлүүллэр. Уонна бэйэлэрэ билэллэринэн дьэ бадык сюжетна иин туохтары липигин мэһэйэннэр оҥороллор. Гончарнай установка маарын утаммын эргиэр гына оҕолорго хаптаһынынан поставка оҥорбутум. Уонна тон стейк буолуохтаан курдук стейк уонна каталка иин барыта баар. То деген биһи оҕолорбу химби кыракиддар булаа дии. Ол иһин кинилэргэ удобно еще боллун дии. Куруһуокка баҕалаах оҕолору сүүмэрдээн туой икки көрүҥэр үөрэтэр. Маҕан туой хамаҕатык көстөр эбит буоллаҕына, кыһыл өҥнөөх туойун Николай анаан-минээн Сунтаартан, Кэмпэндээйи эмтээх сиртэн-уотуттан аҕалан дьарыгар туттар эбит. Аҕалаат аны мин сразу маннык туохтуубун. Тааскыламмын сиигирдэбин, сиигирдэн бараммын бөхтөрүн барытын ыраастыыбын. Бөхтөрүн ыраастаан бараммын оҕолорго сөптөөх гына кинилэргэ сөптөөх гынан барытын маннык бэлэмнээн бараммын оҕолорго биэрэбин. Маҕан той буланнык качествота үчүгэй буолар адьаммат ньэбит онтон кыһыл той булана более менее качествота мөлтөх эрээри оҕолорго туох эмтээх буолар ити сүһүөхтэригэр игин эмтээх. Туой туохха майгынныырый пластилиҥҥа дуу или туох эрэ атын туохха дуу? Маҕан уонна кыһыл биэ батаран курдук маҕан. Ото биэ пластилин тутуохта маҕаныа. Бу курдук туой буорунан дьарыктыыр ураты куруһуокка оҕо ис сүрэҕиттэн болҕойон уһуйуллан туран дьарыктанар. Эмтээх туой оҕоҕо туһалааҕын ааһан, моториката сайдарыгар улахан оруоллаах. Ньургиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Саха биатлониһа Николай Максимов Уһук Илин федеральнай уокурук чемпионатыгар кыһыл көмүс мэтээли ылла. Ол курдук республикатааҕы олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола иитиллээччитэ индивидуальнай сүүрүүгэ бэргэнник кыттан утарсааччыларын барыларын кэннигэр хаалларан биэтэккэ бастакынан кэллэ. Өссө биир саха сирин спортсмен Александр Процук үрүҥ көмүс мэтээли ылла, онтон Прохор Майдола уонна Максим Бочкарев уон иһигэр киирдилэр. Күрэхтэһии олунньу бэҕэһээҥҥи күнтэн ыытыллар Петропавловскай Петропавловскай Камчатскай куоракка манна Алтай регионтан 15-16 саастаах бастыҥ спортсменнар кытталлар. Учаастагы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.